Le lierre noir et la rose églantine défendent les portes du jardin, où le soir d'un printemps qui s'obstine est tout d'azur et d'incarnade. Dehors s'éplorent les folles fontaines qui virent mi-mort d'amour l'enfant, venu par les routes incertaines vers ce seuil du rêve triomphant. N'ayant connu ni la magique épée que ne rue pas le sang des fleurs, ni la parole de l'épopée par laquelle s'enfuit l'heure en pleurs, il s'agenouilla, très là, dans la poudre, de la route ouverte à tous les pas, où les chars font le bruit de la foudre, et leur sonnaille celui d'un glas. Quelle flûte se dit, dans les roses, la victoire du soir sur celui qui crut servir l'esprit et les choses du lendemain et de l'aujourd'hui. Ô pâle enfant désireux des corolles, close longtemps et la porte d'or, que seuls décèlent les paroles de ceux qui veulent le vrai trésor. Laisse-toi donc dormir hors de l'enceinte, où chante le dernier rossignol. Sache croire que l'attente est sainte, et donne à tes seuls rêves leur vol. Peut-être enfin les portes de flamme s'ouvriront-elles à ton appel, sous l'aube où les fleurs, ayant une âme, en feront sauter le triple sel.